Mi gaw nanhte ningsin kata na ni rai nga myit dai. Tim ya dai ni gaw lata la ai hte shaga la hkrum ai re ni rai myit dai re majaw, hkawhkam nanhte rai sai, hkinjawng rai sai, chyoi pra ai amyu baw nanhte rai myit dai. Karai Kasang lanu lahku la ang ai masha ni rai myit dai. Karai Kasang a amyu tai myit dai. Chyeju hkam la ging ai ni rai nga manit dai. Dai majaw, dai lam hta ngu, dai lam ngu ai awng padang hkrun lam hta hkawm myit taw gaw. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai ya, dai ni jahpawt kalang mi bai, KBC Hprim Hpram mungga panra kaw na Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe ginlen na ahkaw ahkang hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni anhte aten kadun mi laman, 2 Petru a shagun dat ai laika daw ba 1, kaji 10 hte 11 kaw rawng ai mungga kaw mahta ren htawm ai mungga ga baw hpe awng padang hkrun lam daw matsat ngu na, dai hku ga baw la rai na, anhte wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte hpe shaga la da ai hte lata la ai chyeju hpe shangang shakang rai lu u ga, larau ladau rai nga mu. Dai hku galaw nga myit yang gaw, nanhte galoi mung kadaw kadan rai wa na myit dai n rai. Dai lam hkan nga myit taw gaw, anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a htani htana prat dingsa na mungdan de shang wa lu na lam, nanhte hpe n taw n tsang di ya na marin dai. Ya ndai mungga hpe yu ai shaloi, awng padang hkrun lam hkawm ai ni gaw yawng mayawng wa n rai nga ai ngu hpe myit dum na matu sharin la lu re. Awng padang hkrun lam hkawm na matu Yehowa shi nan shaga la ai ni nga, shi nan lata la ai ni nga ai, shi shaga la na lata la ai ni chyu sha, ndai awng padang hkrun lam hte lu hkawm ai ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw ya ndai mungga hta Petru tsun ai, hpunau ni e, nanhte anhte hpe shaga la da ai hte lata la ai chyeju hpe shangang shakang rai lu u ga matu, larau ladau rai nga mu, ngu na shatsam da hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai kaw na anhte ga shadawn hku na sharin la na lam matu gaw, Israela amyu hpe Yehowa Karai Kasang lata la, Hkanan hkrun lam hkawm shangun ai hpe anhte yawng chye chyalu re. Rai shaloi gaw, ndai zawn re hkrun lam hta e anhte galu kalang n tsun ai. Rai timung, ndai Tara agyi laika daw kaba 6 kaw ai wa yu shaloi Gideon a lam hpe wa mu lu. Ya ndai Gideon hpe Yehowa Karai Kasang lata la na awng padang hkrun lam hkawm shangun ai shaloi, Gideon n gwi ai majaw, ningdang ai lam hpe mu lu. Gara hku ningdang a ta? Madu e, ngai wa mi ndai Israela amyu hpe hpa hte hkye la lu na rai ta? Nga na, Gideon gaw dai hku tsun ai hpe mu lu ai. Hpa majaw, Manashe lakung na pyi naw gaw, matsan grau ai lakung na rai nngai. Hkum mung shanhte a manaw manang ni kaga lakung ni hta n dep ai, n tai ai hkum she rai nga ai. Shi hkum shi malala myit kaji hku rai nga ai. Rai timung, Yehowa a mahtai gaw, kaja wa Midian masha ni hpe nang sat kau lu na rin dai, ngu nna tsun ai hpe mu lu hku re. Tsun mayu gaw, ya ndai gaw anhte sharin la lu na matu gaw, anhte a maga hku na yu yang gaw myit htum myit si na, hpa lam shagu hta, sanat pala lang na kaw na hkawt, anhte hpaji hparat kaw na hkawt, ja gumhpraw sutgan na hkawt, masha ni daram anhte n law ai, n htam ai, gawng kya na re, rai tim, Karai Kasang jaw ai mahtai gaw dang di lu na re, ngu na jaw ai mungga hpe mu lu ai. Nang kaning rai nna ndai zawn re magam bungli hta e lu galaw na ta? Ya Gideon gaw kaning rai ndai Midian hte lu sat na rai ta? Ngu shaloi, Tara agyi laika daw ba 8 kaji 9 kaw tsun tawn da gaw, hpa baw tsun a ta? Yehowa gaw Gideon hpe, "Rawt u, hpyen ni a dap de sa mu, na a lata hta dai ni hpe ngai ap kau ya sai," ngu ai ga rai. Yehowa Karai Kasang ap kau jang, anhte hpe ap jang, shi lata la na, shaga la na, nang ndai galaw nu ngu nna anhte hpe shatsam da ai re shaloi, dai gaw anhte galaw ai rai jang gaw, Yehowa shi lata la hkrun lam kaw rai jang gaw, awng padang hkrun lam tai ai. awng padang hkrun lam byin na matu Yehowa Karai Kasang gaw lajang da yang ngut chyalu re. Madung gaw Yehowa lata la ai ngu ai ga hpe yin la na sha ahkyak re. Dai majaw ahkyak ai gaw Yehowa ga madat na, hpyen n-gun 300 hte sha, rai tim, Midian ni yawng hpe atsai awai sat shachyut jahtum kau lu ai, ngu ai. Gideon a mabyin masa mahkarum madup hta e anhte ndai gaw sharin la lu re. Dai gaw Yehowa jaw ai mahtai re. Tara agyi laika daw ba 8 kaji 22, 23 ni hta wa hti yu shaloi, ndai lam ni mu lu re. Dai majaw mi anhte hti e Petru a shagun dat ai laika gaw tsun ai gaw ndai re. Dai hte maren, 2 Petru a shagun dat ai laika daw ba 2 kaji 9, 10 ni hta yu shaloi mung, dai lam hpe mu lu ai. Re, mi gaw nanhte ningsin kata na ni rai nga myit dai. Rai tim, ya dai ni gaw lata la ai hte shaga la hkrum ai re ni rai myit dai re majaw, hkawhkam nanhte rai sai, hkinjawng rai sai, chyoi pra ai amyu baw nanhte rai myit dai. Karai Kasang lanu lahku la ang ai masha ni rai myit dai. Karai Kasang a amyu tai myit dai. Chyeju hkam la ging ai ni rai nga manit dai. Dai majaw, dai lam hta ngu, dai lam ngu ai awng padang hkrun lam hta hkawm myit taw gaw, i Petru tsun ai ga, Madu a hkye hkrang la ai hpe mung nanhte lu la na re, prat dingsa grin ai mungdan, dai de nanhte lu shang na re, n daw n tsang re, chyeju hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw dan da hpe mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu ni wa ni, awng padang hkrun lam hkawm na matu, Yehowa Karai Kasang shi shaga la ai ni nga ai, lata la ai ni nga ai. Dai kaw, dai ni anhte amyu sha ni lawm ga ai, shi anhte hpe shaga la sai, anhte hpe lata la sai. Dai majaw, larau ladau, daking dalang, gwi gwi hkawm sa ga yang, kataw katan lam n nga ai sha, awng padang hkrun lam hta anhte ngang ngang kang kang tsap let, pandung de lawan dik ai hku na du wa na rai nga ga ai, ngu na, ndai hku kadun mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.